Nyob zoo na, nyob zoo peb ib cov nam tsev viv ncaus txhua leej txhua tus, cov kws nyiam nyiam tshuaj ib yam li kuv na. Kuv Nyij Nag Hmo kuv tus YouTube hu ua Tshuaj Hmoob, muaj sij hawm kws muab ib tug tshuaj coj lug qha rau peb cov nam tsev viv ncaus txhua leej txhua tus cov kws nyiam nyiam tshuaj, ntshaw ntshaw tshuaj ua tus phooj ywg nyob rau huv lub nplaj teb ntawm no. Thaum kws peb txuj sa tsis tau tus, peb cov nam tsev viv ncaus txhua leej txhua tus, kuv yuav lug qha tus tshuaj ntawm no rau peb. Tus no nws yog ib tug kws peb cov kwv tij Moob Dlawb kws nyob rau thaum ub peb nyob peb lub teb chaws kws xyaw rau peb cov kwv tij Moob Dlawb ko mas puab hu ko taw os no. Ib txha mas puab hu ko taw os no mas dlaim nplooj thooj thooj, thooj thooj os txhais ko taw li ces puab hu ko taw os na. Tab sis peb no ces peb Moob Lees no ces peb hu tab kib no na. Tab sis muaj ib txha kwv tij Moob Dlawb nws kuj hu ua tab kib no hab os. Nws yog tus tab kib tseem tseem nqa noj xwb, tab sis nws yog ib tug zoo tshuaj tshaj plaws li na. Kuv yuav lug has zuj zus raws li kuv ncu puv txug lub sij hawm kws puv nyog kws daj tsis tau lawm na. Ib no ces peb npaaj sab tog peb yuav has lawm. Ib no ces yog tias ua rau cov tuab neeg kws tsoo rau cov, qhwv rau cov tuab neeg kws raug tsoo es sab sab es dloog ntshaav lawm na. Dloog ntshaav lawm, tsoo es zoo li koj ua dlaab tsi tsoo hlo koj hab twg tuaj plag sawv tsees tuaj thu dloog ntshaav hlo xav nkaaj ntsawv lawm na. Tus no muaj peev xwm yuav coj lug qhwv tau cov ntshaav ciaj rov qaab tawm lug na. Qhwv tau kom cov ntshaav ntawd nws cia li rov qaab ciaj zoo. Has tau tas yog ib tug tshuaj zoo li has tas yog tshuaj saav lim kws zoo heev number ib ntawm kws qhov kws tsoo tej thuj ntawd na mas. Ces muab coj lug raug dlej kub na, raug cov dlej kub kws tsi yog dlej kub npau, coj lug raug cov dlej kws nws npau dlua lawm tab sis nws rov txag lawm os. Cov ntawd nws txhaj li tsi muaj cov twj chim dlej txag kws yuav tshuab koj lub qhov txhaab ntawd mob na. Muab cov dlej kws twb npau dlua lawm es rov txag lawm coj lug raug, koj raug thawj tod dlej txag, ces lwm tod koj muab coj lug yaug cov laub cov dlej ntawd ib fwb coj lug tso plhuav lub fwb yaug, kuas cov dlej kws tab tom lug cov tshuaj ntawm no nws yog dlej npau yog dlej zoo na. Vim rau qhov yog koj tsi ua li ntawd ces koj ua li ntawd lug no mas nws koj tsoo es tshuav ib cov dlej nyob huv lug no mas cov dlej ntawd nws yog dlej zoo, ces nws mus ua rau lub qhov txhaab los tsi ntshai pes tsawg. Yog zoo dlua no mas muab coj lug tub kua zig thaum kws koj tsi tau tsoo ntawd koj tub kua zig taag koj mam li tsoo mas haj yam zoo tshaaj na. Kua zig kuv yuav tsi tau qha rau peb tab sis kua zig nws yog ib yam zoo tshaaj plawg. Tej zaum kuv has li no peb kuj paub paub zoo lawm na. Ces muab coj lug tsoo hlo mos mos li npuab nkaus lub qhov chaw ntawd ib tsaam ces nws zoo lawm na, nws zoo nws cia li ciaj rov qaab zoo tawm lug. Tshuav ib yaam tshuaj kws zoo li ntawd hab kuv tsi tau qha os. Tshuav ib yaam tshuaj kws nws zoo mus dlua haaj ntawd hab tab kuv tsi tau qha. Qha ces nws ntim tsi tau ces nws puv qhov video ntawd lawm ces yuav muab daj no has nws tsi yeem moog na. Ces no twb tau 4 feeb lawm. Ces peb cov nam tsev kws nyiam nyiam tshuaj, kuv has tau ib tug tshuaj xwb lawm os, tus sab ntau, tus tshuaj ntawm no mas kuv lam has seb puas tau ib tug hab. Tus ib ces yog li ntawd, tus ob no ces nws yog khu rau cov tuab neeg kws es tsi muaj ntshaav, ntshaav tsawg tsawg, ntshaav tsawg tsawg ces nws has li yuav tsum raug muab tus no coj lug tsaws nqaj noj kom muaj ntshaav tuaj. Tus yog tus no, ib tug tus no. Kuv yuav mus rov qab mus tsom dlua cov kws tsaws noj muaj ntshaav. Ib tug ho yog tus ntawd na, tus ntawd yog, nws yog ib tug nkaaj lab xwb na, nws yog ib tug nkaaj lab. Cov nkaaj lab ntawm no kuv cog tau ntau, haiv ntawm no yog ob peb tsob kws nyob no xwb, muaj ib cov no tseem nyob tod lawm. Kuv ho qha ib tug ho, ib tug pob lug tsaws noj ua ke na. Ib tug ho yog tus kwv lub npe hu ua Koj Laj Xeeb yog tus nuav. Kuj ho qha ib tug hab, tus kwv lub npe hu ua, peb hu ua cov nab mas me ib txha puab ib txha pus puab hu Xaaj Xwm Maaj no. Nws tseem ua ntau ntau yaam tab sis yog puab cov kwv yuav lug koom noj ua ke tsawg no ces es kuas muaj pub swb roj ntshau rau nws lub cev no ces yog cov kwv yuav xyuas ua ke tsawg no ces yog cov kwv kuj tab tom qha rau me dlaim video huv no na. Tus no ib txha hu Xaaj Xwm Maaj, ib txha ces hu Txwv Txhais. Peb ib txwm cog puag ntawm tig thuam ntxuv ub, peb ib txwm cog, peb ib txwm cog, kuv nam ib txwm cog, kuv nam ib txwm yog nws yog kwv tshuaj ces nws nyam nyam cog ces dlaab tsi nws twb cog. Tu sab ntau no nws niam twb muaj yaam ntau yaam kws kuv twb cog tsis tau kuv nam cov tshuaj. Muab cov nab lug tsawg nqaj noj ces yuav ua rau nws cov ntshaav txaus tuaj. Koj tsawg no ces koj yuav tsum tsawg noj yog plaub lauj kaub, tsib lauj kaub tej ko tab sis mas ib kab tsuas yog tsawg ob lauj kaub noj tej xwb na. Ib kab koj tsawg ib lauj kaub koj noj li ob hnub peb hnub ces ib kab koj tsawg ob lauj kaub noj, ces koj noj yog plaub lauj kaub ces tej ko ces koj cia li muaj zug hab roj ntshaav cia li puv tuaj lawm na. Raws li kuv pum mas, raws li kuv noj txhua txhua zag huv kuv lub cev lub lauj kaub mas kuv noj ib zag zag twb ntxwm kuv kawg li os. Tab sis mas xyov me cov qab kab puas ntxwm lauj ces ub twb puv sij hawm ntau lug rau feeb tag. Ces has li ntawd xwb na, es peb ho lug kawm ua li nuav coj mus ua kev paub ntawm peb tus kheej es peb haj li tau luag ua neej rua thaum kws peb tseem ua sa nyob ntawm nuav. Peb kawm coj mus tiv thaiv peb tsev tuab neeg, khuv peb tsev tuab neeg na. Es yog peb pum tas zoo hab, zoo sab hab, ntxwm sab has tas kawm tau es zoo sab hab no ces ho txhawb nqa kuv, txhawb nqa kuv, nam ib lub taub teg rua kuv, nyob nyob kuv daag hlau hab no ces peb ho pum na, kuv daag thaum twg los peb ho pum ua tseem tshuab tshuaj tej tshuaj kws zoo zoo kuv tsis tau has ua rau huv video no lawm hab os. Es nyob zoo na, peb suav dlawg mam sib ntsib dlua lwm daim video.